kāinga, ʻoatu ʻa e fakamālō ki he kāinga mo eni. ʻI he fakahoko ʻa e polokalama fakaʻosi maʻa e taʻahine ko Mele Uasiti Koniseti. Pea ʻi heʻene pehē te u kole pē ki he faiva, ʻene tataki mai pē ʻa e himi maʻatautolu. Pea hili ko ia te u fakaafeʻi ʻa Viliami Naua, ke ne tataki fakamolemole ʻo tāpuakiʻi ʻa e faitaka. Pea hili ko ia, pea fai pē maʻatau hiva, tau toki hoko atu. Tamai Hēvani, ʻoku ke ʻafio ʻi ho ʻafioʻanga maʻa mo māʻoniʻoni, hanga ʻi fofonga ʻi kiate kimautolu, ko e konga hoʻo fānau ʻofeina. Mau ʻi he kelekele ʻEiki ni ʻi he houa fakakoloa ko eni. Ko e ʻuhinga ko e taha ho ngaahi ʻofefine ʻoku ke ui ia ke foki atu ki ʻapi. Mau fakamālō ko e ʻuhinga ko e fakafaingamālie ʻa e poutuliki ʻe fā, kae lava ke mau ʻi heni, ko e ʻuhinga ko e fatongia mo e fakamāvae fakaʻosi pea mo e taha ho ngaahi ʻofefine, Mele Uasiti Koniseti. ʻI he mafai, ʻi he mālohi mo e mafai ʻo e lakanga taulaʻeiki faka-Melekisēteki ʻoku ou maʻu, ʻoku ou tāpuakiʻi mo fakatapui ʻa e konga kelekele ni, ke telio ai ʻa e sino fakamatelie ʻo Mele Uasiti Koniseti, pea ke malu ia mei he ʻuha lōmaki, ʻāhiohio, afā, mofuike, mo e ngaahi faingataʻa fakaenatula kotoa pē. Ke malu ai, pea ke ne māfana ai, kae ʻoleva ke toki hokosia e toetuʻu. Tamai Hēvani, ʻoku ou hanga hake he houa ko eni, fai tāpuekina ange e ʻulumotuʻa, fānau paea, fanga mokopuna, Tokoua, tuongaʻane, ongo faʻahifale, kae pehē ki he kāinga ʻofa mai. Foaki muʻa kiate kinautolu ha fakanonga mo ha fakafiemālie. Koeʻuhi ko e taimi faingataʻa ni. Tamai Hēvani, ka ʻoku ʻi ai ha lotu naʻe tonu ke aʻu mo hū ki ai ʻa e fakahoko fatongia ni, fakakakato pē ʻa e ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole pē ke u malumalu atu e talamalu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Mo e ʻofa lahi pea mo e fakaʻapaʻapa ki he kelekele ʻeiki ʻo Aotearoa, mo e tangata fonua, maʻanautolu kātoa ʻi he ʻapi ʻeiki ni. Muʻa ke fakaʻau atu e fakamālō atu ai, mo e ʻofa ki he fakafofonga e kau pīsope mo e kau ala folau, kae ʻumaʻā e siasi, koeʻuhi ko e tatau fakaʻosi ʻo e fakamāvae, pea mo e faʻē fita, taʻahine ko Mele Vasiti Koniseti, naʻa ne hoko ko e faʻē tōnunga, faʻē fita. Naʻa ne hoko ko e tokoua, ko e tuofefine, ko e kui, ko e mehikitanga, ʻe hangē ko e lave, ko e lave ʻa e kupu ʻe taha kuo mo kotoa ki he sino. ʻI ha lea moʻua, ʻoku ou fiefia he motuʻa ni ke totongi fatongia ʻa e ʻeiki ʻo e houa fakakoloa ko eni, mo e ʻamanaki ki ha langi takitonga, ke fakahekeheka folau ʻa e faʻē ko eni. Kāinga ʻofa, ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi atu kae ʻumaʻā foki e fakaʻapaʻapa lahi ki he fakalāngilangi ʻo e ʻaho pea mo e taumuʻa ʻa e vaka ki he taʻahine Fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa pea mo ʻena fāmili hono kātoa, ʻatia ki he fānau paea kae ʻumaʻā e fanga mokopuna, pea pehē foki ki he ʻū fekauʻaki e fanga tokoua mo e fanga tuofāfine. ʻE ongo tā ʻi fale fakatouʻosi ʻo hangē ko ia ʻoku tau lave ʻiloa. Fiefia pē tangataʻeiki pīsope kae ʻumaʻā e kāinga lotu, fakahoko atu Mele ʻemau ʻofa, mo ʻemau fakamonūʻia, mo ʻemau talamonū. ʻI hono fakaʻosi, hangē ko e siʻi ʻemau lima, ongona maʻu pē, hanga ʻo molemole, fakangalo, ka ʻikai ke tau fatongia, hā ki he meʻa ʻiate kimautolu, naʻe ʻikai ke feʻunga pea mo taau. Ko e ngaahi memory fakaʻofoʻofa mo e ngaahi legacy, ngaahi maholo ʻetau feohi, kāpasa mo hana mo ʻaonga ia kiate kimautolu, fāmili, kae ʻumaʻā e siasi, ʻo pehē ki he tatau e lea fakamālō ʻa e kau pīsope, kae ʻumaʻā e kāinga lotu, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki lotu, Maʻa e ʻofa lahi ki he fāmili kae ʻumaʻā e fahu, ʻe leva malanga mau tatau. Just make sure you guys have the even amount of straps. ʻa pele. Mo ia ke mou ongoʻi lolotonga pē ʻetau mavahe. ʻOfa ʻa e ʻOtua ʻe taki ʻofia. See you in the resurrection, Mum. Jesus Christ has made a way for us. We will rise again. Fie sāvolo pē mo pē. ʻAtu koe ke sāvolo ʻa Penisimani. ʻAi he kise vā sāvolo taha ka Penisimani. ʻAlu nima pē pē. ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e tolu ni, ka ko e taha pē. Fakatapu kia houʻeiki. Fakatapu kia Moaniu. Kau ʻAtoa, mo matāpule. Fakatapu ki he Tangataʻeiki Pīsope, Mahalo. Fakatapu ki he fahu. Fakalāngilangi e ʻaho ko eni. Fakatapu kia Sāmiu. ʻEiki fakatuofāfine. Fakatapu ki he fānau paea. Fakatapu ki he kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku lava mai he ʻaho ni ke fakahekeheka ʻa e faʻē ko eni. ʻOku poupouʻi ʻa e ʻapi ko Sialata. Pea ʻai tauanga ʻa e fuka fā ʻi mata, mo e taina mo e paea. Tuku muʻa ke u fakafofongaʻi atu e kiʻi toenga mātuʻa ʻi motu naʻa nau ʻofa mai he ʻaho ni kiate koe Vasi. Tangataʻeiki Pīsope, fakamālō lahi atu. Koloa folofola kuo ke lava mai mo ia. Fai ʻaki ʻetau folofola he ʻaho ko eni. Ko e kau kutolu. Ko e matafi Tonga. ʻOku mālie ki he koloa folofola he ʻaho ko eni. Fakafofonga atu e fāmili, mau ʻofa atu kiate kimoutolu, tau ki he Laumālie ʻo e ʻOtua, ʻatu ivi, ʻatu kelesi maʻa moutolu. Fatongia kuo kole ki ai e moʻui. Vasi, fakafofonga atu e fāmili, mau lea tatau atu kiate koe. ʻOfa ke ʻOtua ē, ʻe taki hoʻo fononga. ʻOua naʻa ke tuēnoa lolotonga pē ʻetau māvae. Ke mou mo ia, hala fua pē. Ke mou mo ia, lolotonga pē ʻetau māvae. Tau fanongonongo ki he hoko atu, ʻe kole pē fānau, ʻe fāmili, mo te lava ange ʻa ʻetau kiʻi tokotaha ʻaho ni, ʻo pongipongi, fakaʻosi ki he Mōnite. ʻE mai malanga ʻo tau atu. Mālie mai kia kolo.